Wel, croeso cynnes I chi. Mae'n hyfryd bod ni'n gallu cwrdd a'n gilydd eto hyn o nawr. Fel chi'n gweld Emwyr sydd yn arwain I heno, ni'n gweddio bydd Duw yn ei ddefnyddio fe lles eglwys Crist ac bydd I Ninef yn hyn. Ar ôl yr Oedfa gai annog chi aros am baned I ni barhau mewn cymdeithas gyda'n gilydd. Ac yn o ran yr wythnos, cwrgweddi nos Fawrth fan hyn, gwarter I 8, anogaeth yna I chi ddod. Ac yna nos Iau, bydd Wyn yn trafod emyn. Mae'r clybiau wedyn nos Wener. Yna dydd Sadwn, mae rhai o'r gwragedd yn mynd I Garfaddon, drip I Garfaddon. Ac yna Sul nesaf, os Duw ei mynd, bydd Emwyr yn arwain bore ar hwyr. Ac yna, jyst ambell I rag rybydd, cwrdd aelodau ar ail o Fawrth, ac yna byddwn ni'n cael Oedfa gwyl ddewi ar y 3 o Fawrth. Gyda sil ola I ni roi ar gyfer UBM, y Beach Mission, oedd Terza yma wrthos diwetha yn rhannu gyda ni am y gwaith. Cyfle ola nawr I roi I hynny. Mae Meirion wedi bod pnawn yma yn pregethu yn Merthyr, gweddio bydd Duw yn bendithio y gair yna. Credu dyna'r coeddiadau. Gwrwch ni weddio. Ein ta, diolch am gyfle eto I ddod ynghyd gyda'n gilydd I daddoli di. A ni'n gofyn awr ar y ti'n cynorthwyo ni I daddoli di gorau gyllwn ni. Helpa ni I fwrw ymaith unrhyw beth arall sydd yn meddyliau ni. Ni'n gwybod bydd y diafol yn trio roi pob math o bethau yn ein meddyliau ni, dynnu sylw ni oddi wrth Crist. Arglwydd, ni'n gofyn ar ei ti fwrw ymaith a mynnu bod Iesu Grist yn cael y lle mae ei'n ei deilyngu. Felly llwydda dy waith os gweli di fod yn dda, cynorthwya dy was nawr heno I gyhoeddi y gair fel byddwn ni yn mynd o'ma gyda rhyw ddiolchgarwch a gyda rhyw lawenydd newydd o bod ni wedi bod ym mhresenoldeb y Duw byw. Cynorthwya ni os gweli di fod yn dda dy ogoniant am bod ni'n gofyn y cyfan yn enw ein gwaredwr Iesu Grist. Amen. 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 Diolch Gwydion. Ni'n mynd I gannu efo'n gilydd o Grymaw 2, rhif 2. Yr gan yma'n yn adleisio geiriau'r apostol Paul, ond mae nhw'n eiriau I bob Cristion. Dylswn ni allu dweud hyn, popeth gwerthfawr fi yn fy mywyd I. Popeth mae'r byd yn brwydro i'w gael. Pethau yn elw fi, nawr yn golled sy gwastraff yw I gyd, ers ennill Crist. Dy gael di Iesu gyda mi yw'r trysor gorau sydd. Ti yw'n nod, ti yw'n rhan, fy llawenydd I am can, ac fydd garaf mwy. Ond yn ei sefyll I gannu dy'n gilydd.
Fe gwydio'n bore yma yn pregethu o Salm 77 ac un o'r adnodau ddarllenon ni yn Salm 77 oedd hyn, adnod 15, Ath fraich gwaredaist dy bobl, disgynyddion Jacob a Joseph. A nath o geiriau yna gafel yna fi, achos mae'n berthnasol ar gyfer beth fyddwn ni'n ystyried heno. Ac yn wir, yn ddiddorol, os chi'n troi at y salm nesaf, salm 78, i ni'n darllen hyn. Gwrthododd babell Joseph, ac ni ddewisodd lwyth Ephraim, ond dewisodd lwyth Juda. Ac eto, mae hwnna'n mynd i fod yn berthnasol heno wrth i ni'n droi i lyfr Genesis. Ni'n tynnu at ddiwedd Genesis. Fi'n ymwybodol, mae'r wythnosau diwetha wedi bod, falle wedi teimlo fel bach o slog. Ni wedi cael darlleniadau chydig yn hirach, achos mae'r narratif yn hyn ychydig bach yn hirach nag yng ngweddill llyfr Genesis. Ond heno am y tro ola, ni'n mynd i gael 2 bennod. Okay? A wedyn, os dyw a'i mynd wythnos nesaf, fyddwn ni'n gorffen y llyfr gyda'n gilydd ym mhenod 50. Felly heno, Genesis 48 a 49, nawn ni gael toriad rhwng y 2 bennod. Ac ni wedi cyrraedd y pwynt yn yr hanes nawr lle mae Joseph wedi achub ei deulu. Ac mae Jacob a'r brodyr wedi dod lan yn ddiogel i'r Aifft. A mae Jacob fan hyn yn tynnu at ddiwedd ei fywyd. Mae ar ei wely angau yn llythrenol. A felly ni'n darllen hyn. Genesis pennod 48. Ar ôl hyn, dywedwyd wrth Joseph, mae dy dad yn wael. Felly cymerodd gydag ef ei 2 fab, Manasse ac Ephraim. A phan ddywedwyd wrth Jacob, y mae dy fab Joseph wedi dod atat, cafodd Israel nerth i godi ar ei eistedd yn y gwely. Yna dywedodd Jacob wrth Joseph, ymddangosodd Duw holl alluog i mi yn Lys, yng ngwlad Canan, am bendithio. A dweud wrthyf, beth naf di yn ffrwythlon a lluosog, yn gynulliad o bobloedd, a rhof y wlad hon yn etifeddiaeth dragwyddol i ddisgynyddion ar dy ôl. Ac yn awr, fi piau dy 2 fab, a anwyd i ti yng ngwlad yr Aifft, cyn i mi ddod atat i'r Aifft. Fi piau Ephraim a Manasse. Byddant fel Reuben a Simeon i mi. Ti fydd piau'r plant a genhedlu ar ei hôl, ond dan enw ei brodyr y byddant yn etifeddu. Oherwydd fel yr oeddwn yn dod o Padan, bu Rachel farw ar y daith yng ngwlad Canan, pan oedd eto dipyn o ffordd i Effrath, a chleddais hi yno ar y ffordd i Effrath, hynny yw Bethlehem. Pan welodd Israel feibion Joseph, gofynodd, pwy yw'r rhain? Ac atebodd Joseph ei dad, dyma fy meibion, a roddodd Duw i mi yma. Dywedodd yntai tyrd a hwy ataf i mi ei bendithio. Roedd llygaid Israel wedi pylu gan henaint ac ni allai weld. Felly aeth Joseph a hwy yn nes at ei dad. A chusanodd yntai hwy a'i cyfleidio. A dywedodd Israel wrth Joseph, ni feddyliais y cawn weld dy wyneb byth eto. A dyma Dduw wedi peri i mi weld dy blant hefyd. Derbyniodd Joseph hwy oddi ar lun Jacob ac ymgrymodd i'r llawr. Yna cymerodd Joseph y 2 ohonynt, Ephraim yn ei law dde, i fod ar law chwith Israel, a Manasse yn ei law chwith i fod ar law dde Israel. A daeth a hwy ato.
estynodd Israel ei law dde a'i gosod ar ben Effraim, yr iengaf, a'i law chwith ar ben Manasse trwy groesi ei ddwylo, mai Manasse oedd yr hynaf. Yna bendithiodd Joseph a dweud, y Duw y rhodiodd fy nhadau Abraham ac Isaac o'i flaen. Y Duw a fi yn ddigael i mi trwy fy mywyd hyd heddiw. Yr angel am gwaredodd rhag pob drwg. Bydded iddo i bendithio'r llanciau hyn. Bydded arnynt fy enw i ac enw fy nhadau Abraham ac Isaac, a boed iddynt gynyddu yn niferus ar y ddaear. Gwelodd Joseph fod ei dad wedi gosod ei law dde ar ben Effraim, ac nid oedd yn hoffi hynny. Gyfeilodd yn llaw ei dad i'w symud oddi ar ben Effraim a'i gosod ar ben Manasse. Ac meddai Joseph wrth ei dad, nid fel yna fy nhad, hwn yw'r cyntaf anedig. Gosod y law dde ar ei ben ef. Ond gwrthododd ei dad, gan ddweud, mi o'n ni, fy mab, mi o'n ni. Bydd yntai hefyd yn bobl a bydd yn fawr, ond bydd ei frawd iengaf yn fwy nag ef, a bydd ei ddisgynyddion yn lliaws o genhedloedd. Felly bendithiodd hwy y dydd hwnnw a dweud, yno chwi, bydd Israel yn bendithio ac yn dweud, gwnaed Duw di fel Effraim a Manasse. A felly gosododd Effraim o flaen Manasse. Yna dywedodd Israel wrth Joseph, rwyf yn marw, ond bydd Duw gyda chwi. Ac fe'ch dychwel i dir eich hynafiaid. A rhoddaf i ti yn hytrach nag eith frodyr, gefnen o dir ac ymerais oddi ar yr amoriaid am cleddyf ac am bwa. Amen. Yn ni gymryd seibiant yn fyna a chanu gyda'n gilydd. Ni'n mynd i ganu rhif 284 nesaf. 284 o'r llyfr ymynau. Dyma Feibl annwyl Iesu. Dyma rodd dy heilaw, Duw. Dengys hwn y ffordd i farw. Dengys hwn y ffordd i fyw. Dengys hwn y golled erchyll gafwyd draw yn Eden drist. Dengys hwn y ffordd i'r bywyd trwy adnabod Iesu Grist. Na ni sefyll i ganu. Lawn ni ymlaen, Genesis 49. Yna galwodd Jacob ar ei feibion, ac meddai dewch ynghyd i mi ddweud wrthych, beth fydd eich hint yn y dyddiau sydd i ddod. Dewch yma a grandewch, feibion Jacob, grandewch ar Israel, eich tad. Reuben, ti yw fy nghyntaf anedig, fy ngrym a blaenffrwyth fy nerth, yn rhagori mewn balchder, yn rhagori mewn gallu,
yn aflonydd fel dŵr. Ni ragori mwyach, oherwydd dringais di weli dy dad. Dringais di'n gorweddfa a'i halogi. Mae Simeon a Lefi yn frodyr, arfau creulon yw eu ceibiau. Na fydde dim i fynd i'w cyngor, na pherthyn i'w cwmni, oherwydd yn ei llyd lladdasant wir a thorri llunynau gar yr uchen, fel y mynent. Melltigedig fyddo ei llyd am ei fod mor arw, a'i dicter am ei fod mor greulon. Rhannaf hwy yn Jacob, a'i gwasgaru yn Israel. Juda, beth gan molir gan dyfrodyr. Bydd dy law ar war dy elynion a meibion dy dad yn ymgrymu i ti. Juda, cennau llew ydwyt, yn codi oddi ar yr ysglyfaeth fy mab, yn plygu a chrymu fel llew ac fel llewes, pwy a'i cyfyd. Ni fydd y deyrnwelen yn ymadael a Juda, na ffon y deddfwr oddi rhwng ei draed, hyd on i ddaw i seilo. Iddo ef y bydd ufuddod y bobloedd. Bydd yn rhwymo i ebol wrth y wynwydden, a llwdn asyn wrth y wynwydden ber. Bydd yn golchi ei wisg mewn gwyn a'i ddillad yng ngwaed grawnwyn. Bydd ei lygaid yn dywyllach na gwyn, a'i ddanedd yn wynach na llaeth. Bydd Sabulon yn byw ar lan y môr, bydd yn borthladd llongau, a bydd ei derfyn hyd Sido. Mae Isachar yn asyn cryf, yn gorweddian rhwng y corlannau. Pan bydd yn gweld lle da i orffwyso, ac mor hyfryd yw'r tir, fe blyga ei ysgwydd i'r baich, a dod yn geithwas dan orfod. Bydd Dan yn barnu ei bobl, fel un o lwythau Israel. Bydd Dan yn sarf ar y ffordd ac yn neidr ar y llwybr, yn brathu sodlau'r march, nes i'r marchog syrthio'n wisg ei gefn. Disgwyliaf am dy iachawdwriaeth o arglwydd. Gad, daw ysbeilwyr yw ymlyd, ond bydd ef yn ei hymlyd hwy. Aser, bras fydd ei fwyd ac fe ryddanteithion gweddus i frenin. Mae Naftali yn dderwen ganghennog yn lledu brigau teg. A mae Joseph yn gangen ffrwythlon. Cangen ffrwythlon wrth ffynon, a'i cheinciau yn dringo dros y mur. By'r seithwyr yn chwerw tuag ato, yn ei seithi yn llawn gelyniaeth, ond parhaodd ei fwa yn gadarn. Cryfhawyd ei freichiau trwy ddwylo un cadarn Jacob, trwy enw'r bugail, craig Israel. Trwy ddiw dy dad sydd yn dynerthu, trwy ddiw holl alluog sydd yn dyfendithio a bendithion y nefoedd uchod, bendithion y dyfnder sy'n gorwedd isod, bendithion y bromau a'r grodd. Rhagorodd bendithion dy dad a'r bendithion y mynyddoedd tragwyddo ac ar heilioni'r bryniau oesol. A byddad hwy ar ben Joseph ac ar dalcen yr un a neilltiwyd ymysg ei frodyr. Y mae Benjamin yn flaidd yn llarpio, yn bwyta ysglyfaeth yn y bore ac yn rhannu'r ysbail yn yr hwyr. Dyna 12 Israel, a dyna'r hyn a ddywedodd ei tad wrthynt wrth ei bendithio
a rhoi i bob un ei fendydd. Yna rhoes Jacob o'r chymyn iddynt, a dweud, cesglir fi at fy mhobl. Claddwch fi gyda'm hynafiaid yn yr ogof sydd ym maes Effron yr Hethiad. Yr ogof sydd ym maes Machpela i'r dwyrain o Mamre yng Ngwlad Canan. Prynodd Abraham hi gyda'r maes gan Effron yr Hethiad i gael hawl bedd. Yno y claddwyd Abraham a'i wraig Sara. Yno y claddwyd Isaac a'i wraig Rebecca. Ac yno y cleddais i Lea. Cafwyd hawl ar y maes a'r ogof sydd ynddo gan yr Hethiaid. Wedi Jacob orffen rhoi ei orchymyn i'w feibion. Tynodd ei draed ato i'r gwely. Bu farw, a chasglwyd ef at ei bobl. Amen. Diolch i Dduw am ei air i ni. Gawn ni weddiad yn gilydd, ni droi at Dduw am gweddi. O arglwydd, Duw i ni'n diolch i ti yn wir am dy air di. Fel i ni wedi canu, dyma feibl annwyl Iesu. Dyma roedd dy heilawd Duw arglwydd ti wedi rhoi y Beibl i ni. Mwyn i'n dysgu ni. Yn wir, y ffordd i farw ac y ffordd i fyw. Da ni'n diolch i ti yn wir wrth i ni dynnu at ddiwedd llyfr Genesis am yr hyn ni wedi weld yn barod. Diolch bod ni wedi cael clywed am y creu. Ac arglwydd, diolch fod ti wedi dangos i ni hefyd am y cwymp a'r rheswm pam fod pechod am arwolaeth yn y byd. Diolch hefyd bod ni wedi gweld o benod i benod dy addewidion di yn dod i dy bobl ac yr llinyn air yna sydd yn ymestyn reit nôl i ardd Eden ac yna trwy Abram, Isaac, Jacob a nawr, trwy Juda, y llinyn air yna, a ddewyd yna am frenin sydd yn mynd i ddod mwyn achub ei bobl. A ni diolch i ti yn wir am yr arglwydd Iesu Grist. Diolch bod wedi dod i gyflawni pob addewid, pob proffwydoliaeth, pob cysgod. Diolch bod wedi dod mwyn dioddef yn ein lle ni. Arglwydd wrth i ni feddwl am be glywon ni bore yma. Ac dyddiau tywyll hynny sy'n gallu gwynebu dy bobl ar y degau. Ni'n diolch yn wir bod yr arglwydd Iesu yn gallu cydymdeimlo â ni. Fod yn gyfarwydd a dolyr, yn ŵr gofidus. Diolch bod wedi mynd i lawr i'r dymderoedd, yn wir wedi mynd i lawr i'r bedd. Diolch bod ar y groes wedi profi effer ac yna wedi tywallt ei fywyd allan yn aberth yn ein lle ni. Diolch bod gennym ni un sy'n gallu cydymdeimlo. Diolch bod gennym ni un sydd yn gallu nerthu. Diolch bod gennym ni un sy'n gallu ein cyfoethogi ni. Arglwydd ni wedi canu barod. Os oes gennym ni'r arglwydd Iesu, mae gennym ni bopeth. I ni ddim angen unrhyw beth arall. Arglwydd, dim ond dy gael di Iesu. A ni'n diolch i ti, arglwydd, bod ti yma gyda ni nawr. Ni'n gweddio, byddwn ni'n clywed dy fendydd di arno ni. A byddwn ni yn ymwybodol o dy lais di yn siarad â ni ac yn ymwneud â ni os gweli di fod yn dda. Dan wrth ni feddwl am Jacob yn dod i ddiwedd ei fywyd Wrth ni feddwl ychydig am yr hyn oedd e'n rhagweld yn proffwydo am y dyfodol, yr bendithion yma i'r meibion. I ni'n
ni'n diolch dy fod ti heno arglwydd am ein bendithion ni. Bod ti eisiau ni wybod fod yna fywyd tragwyddo. Fod yna faddeuant llawn i'w gael trwy'r arglwydd Iesu Grist. O Dad, felly ni yn dod ato ti a i gofyn arna ti. I siarad â ni. Amen bod ni'n gofyn yn enw yr arglwydd Iesu Grist. Amen. Ganon ni o'r atodiad. Rwy'n 57. 57. Mae gorseddfa'n fri. Uwch thronau disglau'r dyn. Y man lle daw y ffyddlon rai rhyw ddydd cyn hir. O flaen yr oen cawnfyn. Hon yw addewid Duw. Calonau ffydd dderbyniant ras cawn weld ei wydd. Ac ymlaen, o'n i sefyll i ganu. Swn i feddwl am rhywbeth heno, bydd y rai falle yn cyhyddo fi o fod ychydig yn morbid, gloomy, depressing. A mae be ni'n mynd i feddwl amdano heno yn holl bwysig. Yn holl bwysig i bob un ohono ni yma. Beth yw'r gyfrinach i farw yn dda? Beth yw'r gyfrinach i farw a gwynebu marwolaeth yn dda? Mae'r Beibl yn glir bod marwolaeth yn elyn, mae'n greulon, mae e yn
hyll. Mewn un ystyr, gallwn ni ddweud fod marwolaeth yn rhywbeth annaturiol, oherwydd, wrth gwrs, nid dyna oedd bwriad Duw yn y cychwyn yn dyfa wrth ein creu ni. Mae marwolaeth yn dod i fewn trwy bechod dyn ac anufuddod dyn. Mae marwolaeth yn beth erchyll, yn beth sydd yn codi braw a dychryn ar lawer o bobl. Mae'n rhywbeth sydd angen i ni gymryd o ddifri. Mae yna ffordd i farw yn dda. Mae'r Cristion yn gallu marw yn dda a gwynebu marwolaeth mewn ffordd da. Gan wybod pryd bynnag y dawe, os mae heddi, neu fori, neu mewn degawd, neu pryd bynnag byddai'n barod. Os chi wedi bod gyda ni yn llyfr Genesis, ni wedi cael yr argraff ers sawl pennod fod Jacob yn gweld diwedd ei fywyd yn agosau. Mae wedi gweud yn dod fynd lan i weld Joseph, gadewch i fi weld fy mab ac yna marw. Mae'n barod i farw, mae'n gwybod fi'n hen a stym dal pa mor hir y byddai fyw. Ond mae e wedi byw a mae i fywyd e wedi ymestyn am sawl blwyddyn ers cyrraedd yr aifft. Ond fy'n hyn nawr, pennod 48 a 49, mae diwedd ei fywyd yno. Bywyd sy'n gynt, mae'n llythrenol, mae e ar ei wely angau. Mae'n codi, mae'n cael nerth i godi ar ei wely ac yna erbyn diwedd pennod 49, mae'n gorwedd nôl, mae'n tynnu i draed at ei hun ac mae e yn marw. A be fi eisiau ni feddwl chydig bach heno yw sut mae Jacob yn gwynebu ei farwolaeth. Nawr falle i rai ohono ni heno, byddwch chi yn ymwybodol fod hyn yn rhywbeth perthnasol iawn. Fi'n trio bod yn ofalus i beidio edrych ar neb. Ond byddwch chi yn ymwybodol, mae'n y rai yma heno sydd yn hun nag eraill. Chi wedi bod ar y ddeiar yma am hirach nag eraill. A chi'n gwybod siarad yn ddynol, siarad yn naturiol, mae'r diwedd yn agos. Yn sicr yn agosach nag oedd e mewn blynyddoedd, a fi chi'n ymwybodol o henaint ni ddaw ei hunain. Chi'n ymwybodol bod eich corff chi yn gwanhau. Chi yn ymwybodol, pwy a oer, faint o blynyddoedd neu hyd yn oed a oes blynyddoedd gen i ar ôl. Ond chyma be, hyd yn oed i'r rai iau yn ein plith, a fi yn dal i gynnwys fy hun yn y categori yna, mae hwn yn rhywbeth holl bwysig i ni hefyd. I ni ddim yn gwybod beth fydd hyd ein hoes ni. Yna stori trist arall yn y newyddion prynhawn yma nawr. Mae ddim mynd ar ei ole, ond bechgyn yn ei arddegau. A bywyd yn dod i ben. A rai sydd hyd yn oed yn iau na hynny, sdim sicrwydd, mae bywyd yn fregus. Mae bywyd yn gallu bod yn frawachus o fyr. Mae eisiau ni fod yn barod. Felly beth yw gyfrinach? Beth yw cyfrinach Jacob yn hyn? Wel, yn y bôn, os allai grynhoi mae yn gosod ei obaith yn niw. Yn dydy. Yn yr gyfrinach, os chi dim ond mynd i gymryd un peth allan o'r bregaeth yma, yr oedfa yma, dyma fe, yr unig ffordd i farw yn dda a gallu gwynebu marwolaeth yn dda yw os ydych chi wedi gosod eich gobaith yn llwyr yn niw. Ond fi eisiau dadbacio hynny ychydig bach. A fi eisiau felly i ffocysu ar tri pheth. Digwydd bod mae'r tri pheth yma'n dechrau gyda cy, sa'n gwybod os hwnna'n helpu chi a'i peidio, ond wrth i fi baratoi, dath y geiriau yma'n naturiol iawn i fi. Peth cyntaf beth mae Jacob yn gosod ei obaith
ynddo fe? Wel, cymeriad Duw. Cymeriad Duw. Mae yna sawl peth yn dod drosodd am gymeriad Duw yn does. Ni'n gweld y cyntaf ohonyn nhw yn Heno'r 48 ac adnod 3. Mae Jacob yn dweud wrth Joseph, ymddangosodd Duw holl alluog i mi yn Lys, yng Ngwlad Canaan, am bendithio, a dweud wrthyf, beth naf di'n ffrwythlon a lluosog yn gynulliad o bobloedd, a rof y wlad hon yn etifeddiaeth dragwyddol i ddisgynyddion ar dy ôl. Mae Jacob yn cofio y ffordd mae Duw holl alluog wedi siarad gyda fe, a wedi dod yn agos ato fe, a wedi ei bendithio fe, a wedi gwneud addewidion iddo fe. Ac yna mae'n mynd mlaen yn dydy, mae dynnu'r adrannau yma lle mae Jacob yn bendithio. Ac, wel, drychwch ar adnod 15. Ni'n clywed bendithio Joseph a dweud, y Duw yr rhodiodd fy nhadau Abraham ac Isaac o'i flaen. Y Duw a fi yn fugail i mi trwy fy mywyd hyd heddiw. Yr angel am gwaredodd rhag pob drwg. Bydded iddo ef bendithio y llanciau hyn. Beth sy'n dod drosodd am gymeriad Duw fan hyn yw ei ddaionia, ei gariad, fod e'n dduw personol. Ie'r Duw oedd Abram yn cerdded ger ei fron ac Isaac yn cerdded ger ei fron, ond fi, Jacob, hefyd wedi cerdded ger ei fron, a mae'n dduw perthynol. Y dduw chi'n gallu ei adnabod, ac un sydd yn eich adnabod chi. Mae dduw sydd yn fugail. O Jacob ei hun yn fugail yn dod, oedd e'n gwybod be mae'r delwedd neu'r darlun yna'n cyfleu. Y bugail sydd yn gofalu am y defaid. Bugail sydd yn amddiffyn y defaid. Bugail sydd yn bwydo y defaid. Bugail sy'n barod i roi ei fywyd ar y lein mwyn y defaid. Dyna sut un yw fy niw i, meddai Jacob. Dyna'r cymeriad sydd ganddo fe, mae'n fugail. Trwy fy mywyd, hyd heddiw. Dwi ddim yn fugail rhan amser. Dwi ddim yn fugail dros dro. Dydd ar ôl dydd, ar ôl dydd, ar ôl dydd. Pa bynnag mor hir yw fy mywyd, mae e gyda fi. Yr angel am gwaredodd rhag pob drwg. Peidiwch cael eich twyllo gan y gair angel fyna. Hynny yw, mae rhyw adlais dyn ni yn does o pan oedd Jacob reslo gyda Duw, ymgodymu gyda Duw, yn do, a y gair angel yn golygu negesydd. Hynny, mae'r Duw yma'n un sydd yn siarad. Y Duw yma'n un sydd ddim yn bell i ffwrdd ac yn oeraidd, mae'n dod yn agos, yn un chi'n gallu ymgodymu gyda, yn gallu gweddio arno fe, yn un chi ddim wastad yn ei ddeall e, ond mae e gyda chi, ac mae e gyda chi i'ch hachub chi. Yr angel am gwaredodd rhag pob drwg, dyna fy new i, meddai Jacob, na'r fath o gymeriad sydd ganddo fe. Dyna ni'n neud ymlaen i benod 49. Eto'n bendithio Joseph a'i deulu. A mae'n sôn am Dduw yn adnod 24 eto'n dod i, mae'n dweud, un cadarn Jacob. Trwy enw'r bugail, craig Israel. Trwy Dduw dy dad sydd yn dynerthu, trwy Dduw holl alluog sydd yn dy bendithio. Sut un yw Duw yma? Yn dwlu ar hyn, un cadarn Jacob. Mae e yn gadarn ydy, mae'n gryf, ond mae'n fwy na hynny yn dydy. Fe yw yr un cadarn, yr un sydd yn gryfach a goruwch pob peth. Ie, eto y bugail, ond fan hyn, y bugail sydd hefyd yn graig, yn gadarn, yn ddi-sigl, craig i chi'n gallu sefyll arno yn y storm, craig chi'n gallu adeiladu eich bywyd arno. Yr un holl alluog yma sydd
goruwch pawb a phopeth ac eto sydd yn dod ata ti mwyn bendithio. Dyma cymeriad Duw. Wrth i Jacob ddod at ddiwedd ei fywyd, dyma'r pethau sydd yn dod allan, dyma'r ffordd mae'n siarad am ei arglwydd. Mae'r ffordd mae'n disgrifio fe. Nathon ni feddwl bach am hyn bore ma'n dod yn y stori plant. Bedwyr yn neud y pwynt fyna, hynny yw, ni methu gweld Duw, ysbryd yw Duw, felly sy'n chi'n disgrifio fe, wel chi'n sôn am ei gymeriad sut un yw e. Dyna mae Jacob yn neud fan hyn. Sy'n chi'n gweld yr arglwydd? Sy'n chi'n meddwl am Dduw? Mae'r ffordd i chi'n gweld cymeriad Duw mor bwysig wrth wynebu marwolaeth. Ond y peril weithiau wrth nesau at farwolaeth yw bod ni'n dechrau meddwl mwy am ein cymeriad ni'n hun. Pobl yn neud camgymeriad mawr fyna. Ydw i'n ddigon da? Ydy fy mywyd i di bod yn ddigon ffyddlon? Ydw i di bod yn ddigon cryf? Ydw i di bod yn ddigon o ddigael ar y bobl o'n cwmpas i? Ni di gweld bywyd Jacob. Ni di gweld oedd ei gymeriad weithiau yn neud pethau gred, yn aml yn gwneud camgymeriadau. Cyfnodau da, ond cyfnodau drwg hefyd. Na'r peidiwch cam ddeall, mae cymeriad yn bwysig, mae'r Beibl yn dweud i ni fod i fyw ein bywydau ni clod i Dduw. I ni fod i geisio bod yn sanctaidd. I ni fod i geisio daioni a lles eraill. Ond ar ddiwedd y dydd, nid ein cymeriad ni sy'n mynd i roi tangnefedd i ni. Os ych chi yn gweld marwolaeth yn dod a chi'n trial asesu, ydw i'n barod i farw? Ydw i'n barod i farw ar sail sy'n i fyd i byw fy mywyd i? Mae hynny jyst yn mynd i'n harwain i anobeithio'n llwyr. Na, nid y cymeriad ni sy'n mynd i roi heddwch i ni wrth weld marwolaeth yn dod, ond cymeriad Duw. Cymeriad y Duw yma sydd yn drigarog a graslon, o'r frydig i lyd, fawr ei drigaredd. Yr un yma sydd yn maddau ac yn wir mor barod i faddau nes bod e'n trefnu ffordd i faddau trwy anfon yr arglwydd Iesu Grist i ddioddau ac i farw yn ein lle ni. Dy'r peth gyntaf, cymeriad Duw. Beth arall? Wel, yr ail bwynt sydd â fi heno yw cynllun Duw. Jacob yn gosod ei obaith ar gynllun Duw. Falle wnaeth chi ddilyn yn yr hanes, mae Jacob gyntaf i gyd yn bendithio meibion Joseph. A mae'n rhyw fath o mabwysiadu nhw. Mae'n ei cymryd nhw i fod i gael eu trin fel petai nhw yn blant iddo fe. Ac yn hynny o beth, mae Joseph yn derbyn yr enedigaeth fraint. Mae'n cael y double portion yn dydy, achos mae ydych chi Effraim a Manasseh nawr sydd yn mynd i etifeddu. Ond falle wnaeth taro rai ohonoch chi, mae yna rhyw debygrwydd yn does fan hyn, rhwng Jacob yn bendithio'r ddau fab yma, a beth ddigwyddodd ynghynt yn Genesis pan mae Isaac yn mynd i bendithio i feibion ni, Jacob ac Esau. Chi'n gofio oedd Isaac yn ddall. Oedd e ddim yn gallu gweld. Ac ar y pwynt yna mae Jacob yn twyllo ac yn gwisgo lan fel ei frawd Esau mwyn sicrhau y fendith yn dydy. A mae'n rhyw fath o adlais o hynny fan hyn. Mae'r ddau frawd yn dod yn cael ei cyflwyno i Jacob. Dyw e ddim yn gallu gweld nhw, maen nhw'n gorfod dod yn nes, a mae Joseph yn trefnu pethau fel mae un meddwl sydd yn iawn. Mae'n gosod nhw fel bod Jacob yn bendithio mewn ffordd penodol, ond
sylwi be nath Jacob, mae'n croesi ei ddwylo, mae'n bach yn odd, really. Fel bod e'n bendithio yr iengaf, a nid yr hynaf. A Jacob fan hyn, chi'n gweld beth sydd fel petai'n dod drosodd yw bod e nawr yn ymddiried yng nghynllun Duw. Adnod 18 o benod 48. Meddai Joseph wrth ei dad, nid fel yna fy nhad, hwn yw'r cyntaf yn edig, gosod yr law dde ar ei ben ef, ond gwrthododd ei dad. Gan dweud, mi o'n ni, fy mab, mi o'n ni. Bydd yntau hefyd yn bobl a bydd yn fawr, ond bydd ei frawd iengaf yn fwy nag ef, a bydd ei ddisgynyddion yn lliaws o genhedloedd. Felly bendithiodd hwy y dydd hwnnw a dweud, yno chwi bydd Israel yn bendithio ac yn dweud, gwnaed Duw di fel Ephraim a Manasseh. Ond mae fel petai ar y pwynt yma mae Jacob di dod i ymddiried nawr yng nghynllun Duw. A mae hynny'n dod yn glirach beth wrth iddo fe droi ei sylw at y brodyr wedyn, y meibion eraill yma. Mae'n ei bendithio nhw, a mae hefyd mewn ffordd yn ei rhybuddio nhw. Mae yn sôn am yr hyn fydd yn wir amdanyn nhw, ac ar adegau mae hynny'n beth positif iawn, ar adegau eraill mae'n gweithredu fel rhybudd. Gwyliwch eich hun, byddwch yn ofalus. Mae'r pethau sy'n mynd i'ch nodweddu chi fel meibion, yn mynd i nodweddu'r llwythau yma, a felly yn mynd i gael dylanwad arnyn nhw. Nawr, dim dyn ni amser i edrych yn fanwl, na i jyst rhoi blas i chi. Beth sy'n cael ei ddweud fan hyn. Felly, Reuben. Oedd Reuben ei hun, a wedyn llwyth Reuben yn mynd i fod yn rhai oedd yn dilyn ei nwydau. Yn mynd ar ôl y pethau o'n nhw'n gweld yn dda. Mae'n y rhybudd yna, byddwch yn ofalus. Simeon a Levi yn rhai oedd falle efo perygl o golli eu tymer a mynd yn wyllt. Byddwch yn ofalus. Oedd Sabulon yn mynd i ddod yn gyfoethog trwy farchnata gyda morwyr. Oedd Isachar falle mynd i dieddu i fod yn ddiog a mynd am yr opsiwn rwydda bob tro. Oedd Dan yn mynd i fod yn un oedd yn barnu. Oedd Gad yn mynd i fod yn llwyth oedd yn amddiffyn ei hun ar bob cyfri. Oedd Aser a Naphtali mynd i fod yn ffrwythlon ac Duw yn mynd i bendithio nhw yn amlwg. Oedd Joseph wedyn a'i beibion yn mynd i gael ei bendithio yn fawr. Ac yn anola Benjamin yn mynd i fod yn ffyrnig fel blaidd. A mae yna ddau beth fi'n credu allwn ni tynnu allan o'r restr yma. Peth cyntaf yw hyn, mae rhaid i ni wylio ein hunan. Gwylio ein bywyd personol ac wrth i ni feddwl am y dyfodol, wrth i ni gynllunio am y dyfodol, mae eisiau ni fod yn ddoeth. Mae eisiau ni fod yn ymwybodol o'n gwendidau, yr temptasiynau hynny, ni falle yn gallu cwympo'n rwydd iddyn nhw, a mae eisiau ni treol amddiffyn rhag hynny. Ond fi'n credu peth penna sy'n dod drosodd fan hyn yw diolch beth fod gan yr arglwydd ei gynllun a'i fwriadau fe. Hynny oedd Jacob ddim yn deall, popeth oedd ddim yn gweld yn glir y dyfodol, ond mae e'n ymwybodol o gynllun Duw. Mae yr un oedd wedi trial twyllo a twisto a newid pethau i siwto fe ei hun yn y gorffennol, nawr yn jyst yn gorfod derbyn, mae gan Dduw ei gynllun. Yna'r ffordd i farw'n dda. Felly wrth i ni nesau at ddiwedd ein hoes, mae'n y berygl ni'n dechrau difaru o dylsyn ni di gwneud hyn, dylsyn ni di gwneud y llall. A falle chi'n edrych ar y genhedlaeth sy'n dod ar eich plant, neu plant eich plant, neu edrych jyst yn fwy cyffredinol ar y gymdeithas o'n cwmpas ni, a chi'n dechrau, beth sy'n mynd i ddigwydd, beth sy'n mynd i ddigwydd ar yn hôl i, a chi'n trio dal mlaen, ac mae Jacob yn hyn, mae'n cyhoeddi'r fendith yma, mae'n i rybuddio nhw. Ond yna mae'n gadael y gweddill yn nwylo
yr arglwydd. Diolch i Dduw, mae ganddo fe gynllun. Mae ganddo fe gynllun, ac yn ei ras, mae'n cynnwys ni yn y cynllun yna, ni'n rhan bach o'r cynllun, ond dwi ddim yn dibynnu arno ni. Mae e'n mynd i gyflawni ei fwriad, gweithaf ni. A felly ni'n gallu pasio'r baton ymlaen i'r genhedlaeth nesaf. Ni'n gallu dweud, reit, fi wedi gwasanaethu'r arglwydd yn fy oes i. Mae'r gweddill yn ei ddwylo fe. Na'r ail beth, cynllun Duw. Mae'n un peth arall, a fi'n siŵr wnaethoch chi sylwi, bod fi wedi anghofio un o'r brodyr yn do. Mae'n drawiadol. Chi'n cyrraedd yr restr yma ym Mhenor 49, ac mae'n rhai pethau na chi'n disgwyl gweld. Yr hyn sy'n cael ei ddweud am Reuben, yr hyn sy'n cael ei ddweud am Simeon a Levi. Chi'n disgwyl gweld y fendith fawr yma ar Joseph, yr un yma sydd wedi achub y teulu. Ond yna mae dyn ni Juda, yr un yma sydd yn ddigon anisgwyl a'i fendith e'n rhagori. Fan hyn, ni'n dod i'r pwynt ola te. Mae Jacob yn gosod ei obaith ar Crist Duw. Nes i'n meddwl am gymeriad Duw, nes i'n meddwl am gynllun Duw, ond fan hyn, mae dyn ni Crist Duw. Nôl yn Genesis 17, adnod 6. O Duw wedi siarad gyda Abraham. Wedi dweud wrtho fe, gwnaf di'n ffrwythlon iawn, a gwnaf genhedloedd ohonot, a daw brenhinoedd allan ohonot. Fan hyn nawr, ni cam yn nes at wireddu yr addewid yna. Mae Jacob yn bendithio Juda. A ni yn dod i weld nawr mae Juda yw'r teulu i ni fod i gadw llyged arni. Be sy'n cael ei ddweud am Juda? Wel, mae werth darllen eto. Pennod 49 adnod 8. Juda, feth gan molir gan dyfrodyr. Bydd dy law ar war dy elynion, a meibion dy dad yn ymgrymu i ti. Juda, cennau lle wydwyt, yn codi oddi ar yr ysglyfaeth fy mab, yn plygu a chrymu fel llew ac fel llewes pwy a'i cyfyd. Ni fydd y denwelen yn ymadael â Juda, na ffon y deddfwr oddi rhwng ei draed, hyd o'n i ddaw i seilo. Iddo ef y bydd ufuddod y bobloedd. Bydd yn rhwymo i ebol wrth y wynwydden, a'r llwdnasyn wrth y wynwydden byr. Bydd yn golchi ei wisg mewn gwyn a'i ddillad yng ngwaed grawnwyn. Bydd ei lygaid yn dywyllach na gwyn a'i ddannedd yn wynach na llaeth. Juda, llwyth, ac yr un yma sy'n mynd i ddod o lwyth Juda yn cael ei ddisgrifio mewn ffordd rhyfeddol. Mae'n cael ei ddisgrifio fel llew. Brenin y jwngl. Ni'n clywed fod e'n mynd i gael ei godi yn uwch na'i frodyr, bod meibion dy dad yn mynd i ymgrymu i ti. Ni'n clywed fod e'n mynd i drechu ei elynion ac yn mynd i llywodraethu ar y bobloedd. Ni'n clywed fod y deyrnwialen, yr septa, hynny yw arwydd brenin, ffon y deddfwr, ffon yr un sydd yn rheoli, yn mynd i aros yn Juda. Hynny yw, yn Juda mae brenin yn mynd i godi. A ni fydd y denwelen yn ymadael hyd o'n i ddaw i seilo. Nawr, mae chydig bach o, mae lot o fadle ynglyn â ystyr seilo, beth sy'n cael ei olygu fan hyn. Ddau opsiwn gorau yw hyn. Mae'n naill yn golygu, hynny yw, bydd y deyrnwialen yn aros o fewn llwyth Juda nes byddai'n dod i'r un sy'n ei heiddi, yr un sy'n deilwng ohono fe.
Neu, mae'n bosib bod y term yma seilo yn gysylltiedig efo shalom, hynny yw, yr un sydd yn dod â heddwch. Yna'r ddau opsiwn cryfa, gorau fi'n meddwl sydd dynnu. Y pwynt yw, hynny yw, mae'n y frenhinoedd yn mynd i godi yn Juda, ond yna mae'n un brenin. Yr un sy'n deilwng ohono fe. Yr un sydd yn mynd i ddod â heddwch tragwyddol. Yr un yma sy'n mynd i fod mor ffrwythlon a llwyddiannus nes bydde fe'n gallu clymu asyn wrth wynwydden. Nawr, i chi a fi, so what, ni'n meddwl, wel, mae'n beth really top i'w wneud. A bod yn onest, mae wynwydden yn werthfawr. Os chi'n clymu asyn ato fe, mae'r asyn yn mynd i dynnu'r wynwydden o'na. Ond y pwynt yw, mae'n mynd i fod mor lwyddiannus, mor gyfoethog, sdim ots. Sdim ots ar un wynwydden achos yr holl gyfoeth sydd. Mae'r un yma'n mynd i ragori ar bawb a phopeth, ei lygaid yn dywyllach na gwyn, ei ddannedd yn wynach na llaeth, ei ddillad yn hynny yw, bydd gymaint o wyn a daioni, bydd fel beth ei ddillad yn goch gyda'r cwbl. Mae'n ddisgrifiad gwych yn dydy. Wrth gwrs i ni yn gwybod, mae beth sydd dynnu fan hyn yw addewid, proffwydoliaeth, cysgod o yr arglwydd Iesu Grist. Hynny yw, fe yw y llew o lwyth Juda. Fe yw y brenin. Fe yw'r un teilwng perffaith sydd yn dod â heddwch trwy farw dros ei bobl. Fe yw'r un sydd a'i ddillad yn goch nid gyda gwyn, ond yn goch a gwaed. Ie, ei waed ei hun yn dioddef ar y groes ac yna gwaed ei elynion wrth iddo fe sathru pob drygioni dan draed. Be sy'n helpu Jacob i farw yn dda? Ond mae'n gweld o bell ac yn aneglur Crist. Crist. Meseia. Eleiniog. Duw. A ni heno mewn sefyllfa llawer gwell na Jacob. I ni'n gweld yn gliriach. I ni wedi profi ac yn gwybod mwy am gymeriad Duw ac am gynllun Duw ac am y Crist yma, sydd bellach wedi dod, sydd wedi dioddau a wedi marw dros ei bobl, yr un sydd wedi marw ac wedi atgyfodi, yr un sydd wedi mynd trwy marwolaeth ac sydd yn awr yn paratoi lle ar gyfer ei bobl, yr un sydd wedi esgyn a fydd yn dychwelyd un dydd i gasglu ei bobl ato fe ei hun, ys dim angen ofni marw. Pan mae gen i un cadarn fel hyn, sut mae marw'n dda? Ych chi'n barod i farw? Gallwch chi fod. Mae'r Cristion yn gallu bod. Trwy gofio'r pethau hyn. Cadw'n golwg ni arno fe. A'n gobeith ni ynddo fe yn llwyr. Diolch iddo. Amen. Amen. Ganwn ni o'r llyfr y mynau, rhif 343. O ddigael, yr Israel a'i Duw, hyfrytwch fy nghalon i gyd. Cael mwy o'ch gymdeithas i fyw yw testyn fy hiraeth o hyd. Ac ymlaen, yr i sefyll i ganid yn gyfer.
arglwydd ni, diolch i ti am y pethau hyn, yn diolch yn wir am sut un wyt ti, yn diolch am dy gynllun perffaith di, ac yn diolch am yr arglwydd Iesu Grist, i'r llew o lwyth Juda, yr oen ar ei orsedd. Ni'n gofyn nawr y bydde ti yn gwasgu y pethau hyn ar ein calonau a'n meddyliau ni, a bydde pob un ohono ni yma yn gallu gadael gan wybod beth bynnag fydd hyd ein oes, bod ni yn ddiogel ac bod ein bywyd ni wedi guddio yng Nghrist. Dad, derbyn ein mawl a'n diolch yn awr. Ac yn awr bydded i ras ein harglwydd Iesu Grist, a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda pob un ohono ni, o'r awr hon ac hyd byth. Amen.